Hoi anō rā e te iwi, waimarie tātou i tēnei wā i tō tātou raukura ki te whare pāremata arā i te Minita Whakawhanake Māori i Te Ururoa Flavell. Tēnā koe e te rangatira. Tēnā koe te manahau. E hoa, te whakamutunga o Kamupene A, a Charlie Pētera, ō whakaaro i ēnei toa o tātou e kore hāhā haere nei i te mata o te whenua? Ehara i rongo ake au i ngā kōrero o tōna ake iwi, i tuku i ngā poroporoaki, i ngā mihi, Ā, ka mutu ko tāku ko te tāpiri atu i ngā, i ngā poroporoaki ki a ia, koia tērā kōrero. Ā, koia tērā kei haere nei te taha o Hingahangaroa Smith i, i te tīmatanga o tēnei tau, ka tangi ake ki tērā kāhui kua ngaro atu nei i a tātou i te mea, ko rātou tērā i tae ki te mura o te ahi, ā, ka hoki mai, ā, ka noho mai ki konei, ā, i taku mōhio ehara i te mea kua hāngai tonu ō tātou whakaaro ā-Māori, ā, ā-motu nei, ki ngā mea i mahia mai ai e rātou mō tātou te painga. Nō reira, ka tangi ake ki a Ngāti Kurī, ā, otirā tana iwi, ā, ki tōna whānau, ki Te Tai Tokerau whānui tonu, ka mutu, ki te hunga i whaiwhai haere nei i ngā mahi nui nei i mahia e te 28. Pakoko tawhito rātou katoa me kī pēnei te koha nui e kore e wareware i a tātou nā i te marae o Te Puia a Paula Bennett i te rā nei, hei tāna ko ka tautoko tana tari i te mahi e mahia nei i runga i taua marae hei whakaruruhau i te hunga kāinga kore. E pai ana tērā ki a koe me kaha ake rānei tana tautoko? Well, me, me, me whakakotahi nei te kāwanatanga ki te whai tētahi kaupapa ki te āwhina i tērā hunga. I tae atu māua ko taku tuahine a Marama Fox i, i te wiki kua hipa ake, ā, ka mutu ko taku tari a Te Puni Kōkiri kua tae atu ki reira, he koha anō rā kua tukuna atu ā-rauemi, ā-moni nei, ā, ka mutu nāku tonu ia i āki kia haere kanohi ki te kanohi ki mua i te aro o tērā hunga e noho nā ki reira. Ā, āe, kei reira ētahi o ngā tari o te kāwanatanga engari kei te kimi tonu i tētahi huarahi hei, hei whakamāmā i te āhuatanga o ngā taumahatanga kua utaina ki runga i te marae. Ā, nā te ngākaunui o te marae a Te Puia, kua whakatūwherehia te whare, te tupuna whare, te whare kai, otirā te marae whānui tonu ki tēnei hunga. Ehara i te mea me noho ērā āhuatanga ki te, mā te marae tērā e kawe, te manaakitanga, te tiaki, te manaaki, te tangata kore kāinga, kore mahi rānei. Nō reira, ko tāku ki a ia, otirā ki a Minister Tolley, me whakakotahi nei nā Tari o te Kāwanatanga, ā, tuatahi, kia taea ai e te katoa te āwhina i ngā hunga e noho pērā rawa, i te mea he, he rā tōna pea, ana kua eke anō rā, ā, ka, kua whakatūwherahia pea tētahi marae o roto o Waikato, o Te Arawa, o Mātaatua, i te mea kei reira tonu kei ēnei takiwā katoa, ā, tēnei āhuatanga. Me te aha, kāre e kore kua kite koe i te tatauranga e kī ana 20% te hekenga iho o te nui o tātou o te iwi Māori nō tātou anō ō tātou ake whare, nē rā? Ehara, e mārama ana tērā kōrero, i te mea, mēnā he, he, he nui rawa te utu, e ai ki taku rongo, kei tō rohe kei Tāmaki Makaurau, rahi ake i te 600 tāra te nui o te utu hei tīmatanga kōrero ki te hoko whare. He nui rawa tērā utu mō te nuinga. Kātahi ka rua, ehara i te mea kei reira, kei te takiwā, kei ngā, kei ngā hāpori ētahi whare āhua ngāwari tonu te utu, otirā ngā nama mō te whare. Nō reira, koinei te āhuatanga o te, o te wā. Koinei tāku e kī nei i roto i ngā tau kia whakatū i tētahi kaupapa o roto i te peni, te Puni Kōkiri ki te āwhina i tērā hunga. Ehara i te mea kei au te pūtea nui, engari ko tāku ko te ākiāki i ērā atu o ngā Minita, ka mutu kia whai wā, kia āki anō a Te Puni Kōkiri ki te āwhina i tērā hunga e noho nā i te tāone nui, pēnei a Tāmaki, engari ki, ki ngā hāpori pakupaku nei pēnei a Waimana, a Murupara, ērā, ērā, ērā kāinga anō hoki. E te rangatira, e Tūroro, e mihi atu ana ki a koe, mōu i whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei ahiahi, kua pūwherowhero katoa te karere i a koe i tēnei rā. Tēnā rā koe. Tēnā koe te manahau, ngā mihi.